Ti Masakbayan. Dangat rabi ka manin asim mangpat, Arnold. Sa dino manan tinagapuan. Di ka nagdamag pa eh. Isa ka na anak iti ka nagta mabisina. Arnold, Agunay ka na! Mabisina kon. sige. Sumaruno kang harot iti kusina. Agawaam! Sumaruno ah. Inak pa'y bait agpalas. Aday ta, mangan kan. Agigop ka iti sabaw ti sinigang ta napudot pan. Naimas ah. Arnold, Ala, panawan nak pa'y di pa'y. Arnold. Di ka nagsaupay. Panawan nak kunak. Jack kaya ti adda sumanao numang mga anak. Sige. Agsubli kan to. Inton nalpasa ko na nangan. Sakbay ang maturog ta, Arnold. Kaya't ka pa akasarita. Nakaturturo ka. Jack kaya ti sumanao. Arnold, aginggat ka ano nga agpatinggat ti madi nga aramid mo. Sumardeng ka man. Urayam kadipay ang maikursong ka iti pagbaludan. Sakbay nga agnakam ka. Apaya ka na yung nakastati bagbagam. Makauma. Gaputadyak kayat nga dadakas ang mapasamakan ka. Awan tida ka sa mapasama kanyak. Isu asumardeng kan. Di kan sumanao. Hoy, Adela. Si Kagayam day ta lumabas dito paraangan me. Papanam? Di tabalay damari, Vivian. Hoy, Adela. Apay adyak makitkita ti asawam. Ha? Ay sus! Isuksukat na kan samot. Ay kaasi kapay. Imbag kanyak tauray bartak di asawa ken manugal, tadinak isuksukat. Sige, Petra. Labsan kan dito'y paraangan nyo. Kanuan gayam. Agdalos ka dito'y paraangan nyo. Kaning ka agdigos. Talabaam tadaster mo. Tanakadkadlaw asaan analablabaan iti manungaal daw. Anya? Sige, inakon, Petra. Kunamla na sino agsasaw? Naimbag kumamot no saan nga agbababae nila kay na. Di pa'y lakat isina nila kay na. Tapnogong gunana. Mari Adela, apay akas ta ti rupam. Kaslag parparikot kamat. Umay kakadiag patulong? Kaya't ko lati adda makasarsarita na, Mari Vivian. Maipapan ka di manan kanila kay mo? Sa anak ang makaturturog amang pampanunot kan kwa na. Adela? Si kalaang timakaamo iti trabaho nila kay ko, Vivian. Ta si kalaang tinangibagaak. Wan, di ka agdanag. Taawan mo't nang ibagbagaak asabali. Kanayunak ang madandanagan kan kwa na. Ay, siyempre madanagan ka talaga. Taasawam lakit nga rod. Kayat ko akasarita, ngam di na kayat. Agungot la adagos. Di ka agsarday amang palagip kan kwa na, mare. Ano samlat ta apalagipan? Wan nga rod, Mari. Ala, inayon tayong idawdawat iti Diyos, asapay la kumata makapagpanunot ang naimbag nila kay mo. Kat agbalbaliwan. Mari, Inayon tayo dayta iti prayer meeting tayo inton rabii. Hoy, Vivian. Nakita ka naggapo dito'y balayo ni Adela Wan, apay? Kaslang amin nariribok ti panunot na Siguro, mariribukan ka nila kay na. Ngamin, saanan nga agaw-awid? Anya? Kasano nga mom? Asaan nga agaw-awid ni Arnold? Diyak ngamin makitkita ni Arnold. Nalabit nga agbababae. Iso aday ta, agparikutan ni Adela. Ay, di ka agsasaw, iti di mo pa'y nakita, Petra. Saan anasaya at tikasta? Ibagbagaklaang mo ti kapanunutak Wan, kapanunutam laday ta. Angam, siguradon tumanan, aday ta ti sarsarita kadagiti padam amanarsarita. Usus, no agsasao ka? Kunamlan saan ka, chismosa? Oh, taapay. Kaano pa'y anakita anakisarsarita kadagiti kakaaruba? Saan ka di asikati kasta? Wana, tasika, santa ka,
Perpekto ka. Saan nga iti kasta, Petra? Katapno agbaliw ka, ingkamot makimisa. Tapno maadalan ka, iti nasaya at akababalin. Sus! Kunamla na sino kang agsasao. Akas lawan apulos basol mo. Tunggal maysa, adda pagbiddutan na, Petra. Tawan lakit nga ron ti perpekto. Ngam at least, sa anak akaskan ka. Tasyak, sa anak amanar sarita itibiyag ti sabali. Ngam kit di, tibiyag mi asa nga pamilya ti ininto narak. Kit kita at ti pagsayaatan mi para iti masakbayan mi. Adakit di mo't masakbayan ti kaskada kayo ang mamirmiraot apadak. Wan adda at talaga, Petra. No awan man tinaranyag ang masakbayan mi dito'y lubong, ngam masiguradok nga adda naranyag ang masakbayan mi ijay langit. Anya? Katsi ka, Petra, adda ka din naranyag ang masakbayam dito'y rabaw ti daga? Ah, Adda ka din namnama abumaknang kayo? Idinto taman nugal, kan bartakmat nila kay mo. ha? Kan manar sarita laang ti ammom nga aramidan. Kunang mo lano asino kang agsasao? Awan lang arudan naranyag ang masakbayam dito rabaw ti daga. Sakit awan mo't naranyag ang masakbayam ijay langit. Di ko kwamton ti umapapal, inton madanon ti aldaw. Anya ka di ti sasawam. Simple laang mat nga awatan, Petra. Uray na kurapay tayo laang, basta nasaya at kumati panagpuspuso tayo, ay kat, bendisyonan na tayo ti Diyos. Ah, Ala, ingkan, Petra, agawid kan ijay balayo, taing kakat agdalos ijay balayo. ah. Kat bayat ti panagdalos mo, amirisam anaimbag dagiti imbaga. Ay, naimbag lang ang nakatarayak. Whew. Tinasaya at agturong ako iti hideout man ni Arnold. Amangan pa kindi, nuimunan ijay. Naimbaglangan ta nakataray ta. Di ta mo nga dugaan ti kakadwa dahi dya lalaki. Hanggang sayang. Saan taan na alat walit na? Sa nabale, adunto pa'y di ta ti mabalinta holdapan. Sayang. Adda ko man, nayon ti urnong ta. Adan tulat ta. Sa bagay kasano? Agawit taan? Sika ti makamuno agawit ka. Ano siya? Di tuyak hideout na maturog. Sige nga rod. Agawid akpay. Agparbangon akto nga umay. Tangat rabi yan. Nga maawan pa'y laang ni Arnold. Diyos ko, agpakpakaasi ak. Saan mo ko mga itulok ang maisagmak di asawak? Yadayom ko maiti mabalin apakadisgrasyaan na. Kaya't ko ngagbalbaliw ti asawak, Diyos ko. Kat italag ko kan kati amin, Diyos ko. Naaldawan ka anak kareeng, Adela. Imbaglangan tasabado ita. Katawan serak dagiti anak mo ija pag-adalan. Diyak ngamin nakaturog adagos idirabi tatang. Kanayo nakasta. Kita man day tabagim. Kimurtong kan iti kapupuyat mo. Tatang, Apay, anya ti mapaspasamak kan ka. awan tatang. Sa anak lang amin ang makaturog adagos. Iso ang mapuyatan na. Ada ka di parikot mo. Apay adi mo'y baga. Awan tatang. Ay, si kaman langan ti makaamaw. Ay, gayam. Ada inyag ko na luum asaba. Kanatang. Imbagla pang ramanan yumat iti imulam ikan ni nanang mo. Agyamanak tatang. Impan kaw ni Diya kusinay aw. Agyamanak manan tatang. At iti warta, igatang mo iti kasapulan nyo kanagiti anak ta. Di mo awatan? Saan?
Idya kun awatan ti kwarta nga itad mo. Uray kaskasano, at damat matgadak apara kada kami iti anak mo. Mano aribo da ito ay. Ngam di mo kit din awatan. Amok ang nagtaod day tayo iti dakas. Iso ajak awatan. Anya. Arnold, idya mon ti dakas at trabahom. Ado ti mabalin mo apagsarkan at trabaho. Uray basit ti sweldo. Tinapatagkat na dalos at trabaho. Sumardeng kan. No di mo kaya ti kwarta. Saan laang? Kasto ti may parbeng kadagiti o kwarta. Arnold! Inakon. O pa'y kanas nga gawin dito. Arnold! Ang subli ka! Ang sarita tapay! Arnold! Nagmayat kat kuman no nagtaod iti nasayat apang gadan dagiti kwarta nila kay mo, mare. Wan nga rod, mare. Kas kuma iti kunam nga impurwak na a kwarta. Sangapulo aribo a pisos. Gapo iti pungtot na kanyak ajak inawat. Impurwak nan iti ayan ti lamisaan sa rimwar. Kat, anong ti kwarta? Indulin ko latan, mare. Ala, idulin mo latta, mare. Tamabalin mo nga itulong iti talaga nga agkasapulan. Wan, mare. No, apay asaan akayat nila kay mo ti agtrabaho iti nadalos. Dayta nga rod ti kanayon ko nga ibagbagakan kwa na. Ngam saan adumngag. Kanayon tayo latta nga idawdawat ti panagbalbaliw kuman nila kay mo, mare. Adda kami akatulungam amang idawdawat iti dayta. Agyaman ak, mare. Diyak kayat nga dadakas sa mapasamak iti asawa. Wan, mare. Uray da kami akakaduam iti simbahan. Di mi mat kayat nga dadakas ang mapasamak iti asawam. Isu nga ituloy tayo ti agkid daw iti kaasi ti Diyos. Asapay kuma, tasilawan na ti dalan ti asawam. Agyaman ak iti tulong yo pa nagkarkararag, mare. Agyaman ak unay. Hold up da ito ay. Di ka guna itid dakas na di mo kaya timatay. Nakatutok ti mo kok iti si kagam. No agikis ka, matay ka. Sige, irwar mo amin a kwarta. Alahas, kanti cellphone mo. Oh, makitam. Kunak ngamin, nga ado ti kwarta day a babae. Anong piso ay? Dakilagatan tilinaon ti walid na. Nag-overtime siguro iti trabaho na, isu anarabyan. Idi pa lang nga nakitak day a babae, Arnold. Nukas ta nga agis tambayak iti asideg ti dakkel apasdeg. Makitak, adum saag iti kotse a nagpintas. Isu ako nak, abak nang day a babae. Nabak nang? Apay di agar kala ti paglunganan ng agawit. Apay magmagnaw rin nasibngatan? Ay, nalabait. Mapanagsalad iti paglugahanan na Nga oray magna iti nasipnget? nagturad nga raw de. Imbag takwarta, alahas, kan cellphone natin nalata. Puwera biyag na. Kalabas kamet. Ah, Pwera biyag. Kwarta lang ti kasapulan ta. Saan na biyag ti padata tao. Wan mat Ilakom dito alahas. Agraman ti cellphone kat pagbingayan ta. Ti kwarta. 10,000 amin. Pagbingayan ta mutlaan. Uy, ayos. Ay malgayan, inton bigat. Mapantag paliw iti ruwar ti simbahan ni sentro. Ijay taka din ag-hold up? Agpaliw tayo ti mabalinta pagkwartaan. Sige, matungpal, Arnold. Sige. Dito ako nga agpaliw. Umadayo ka basit. Agpaliw ko iti dadya banda. Kanya-kanya ta iti biktimaan. Areglado, Arnold. Ika gumanta ti agbaligi. Sige, Ala, agkita tantulatan iti hideout. sige. Inakon iti day a banda. Ado ti senior citizen na mabalin a biktima ni. Nalakalang nga itaray mi ti bagda. Nang runa, tadi dakit nga rod makakamat. Arnold! Ni Adela. Makumbinsir nga ta ni Adela ti asawa na, makimisa.
Agbalbaliw pa nga ta, ti asawa na. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryeta yu itaalawas anapauluan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, agparikot ni Adela maipapan iti asawa na. Katunggal bagbagaan na, saan adumngag daytoy. Inikkan ti asawa na iti kwarta, ngam di na kayat nga awaten. Gapo ta nagtaod iti dakas awagas. Gapo iti dayta, impurwak ti asawa na tinasao a kwarta sa rimwar. Gapo iti dakas a trabaho ti asawa na, saanan ang makaturturog daytoy. Iti aldaw ti Domingo, napan nakimisa da Adela nga agiina. Iti dayta agundaway, agsisiim ni Arnold, iti biktimaan na, idi nakita ni Adela. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas anapauluan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sige, mapanakon iti dayjay abanda. Agkita tan tulad ni hideout. Sige, inak nga rudan. Ano ti senior citizen ang mabalin na biktiman mi. Nalaka lang nga itaray dagiti bagda. Nang runa, tadi da makakamat. Arnold! Ni Adela. Awan matan dito'y ti asawak. Sagino tinagturungan na. Nakitakla dito'y anak katakder. Ngam awan matan. Iso nga ta tinakitak. Oh, Diyos ko. Itulok mo ka di asumrak ti asawak di tabalay mo. Tapno makangag iti panursurom. Kat malawlawagan ti panunot na. Hoy, Adela! Sinurot ka tagdardaras ka pimanaw iti ayang tayaw. Imunan di ta simbaan da tatang mau, kanda iti apaw. Kaya't da kano ti agtugaw iti sangaw, tapno mangagdaan na imbag ti sermon ni Apo Paday. Nasaya at nukas tananang. Sino ka di ayat yung urayam dito, hoy? Awan nanang. Sige, umunag tayon. Ay, nakitak nga mo silig ni bakat ko. Isolim mikli kak adagos pare. Isugaya marimwar ka adagos iti inaladan ti simbaan. Kat sinurot nakmeten. Ala, intan. Iti asilig ti bangko, ti papananta. May mayat pa sigurado ang nawadwad a kwarta ti maalata. Mangkita ta iti senior citizen. Iso ti biktimaan ta. Darasam? Una, nalaklaka ang maitaray ta ti kwartada. Tadi da makakamat. Anya? Nakitam nila kayo mo dito'y simbaan? Un mare, ngam idi inasit awan matan. Amangan no kaingingas na laang. Saan man, mare? Iso. Nilakay mo? Inmay dito'y simbaan? Nakimisa nga ta? Mare, Wino? Iliw mula day ta kan nilakay mo. Iso asabalin ti panagkitam. mare. Ala, no iso man day jay, sapay ko mga rod ta simrek dito'y simbaan. Kat nangag na ti mensahe. Wan nga rod, mare. Sa bagay, anya ti amuta. Nga amangan no nilakay mo nga agpayso, jay nakitam. Mare, Ada plano ti Diyos, mare. Amangan no nagbalbaliwan nilakay mo. Iso anapan nakimisa. nagsaya atan nukas ta.
nga iti maysa nga aldaw, kat agawidan ijay balayo, kat nagbalbaliwan. Sapay ko matakas na, Mare. Ala, Mare, intayon. Agawid tayon, tanalpas mo't ti misa. Wan, Mare. Agawid tayon. Nasiputam ka di dyan kaya susurutin ta. Saan nga rod? Nagsiglat mo tanda dyan, senior citizen. Nagpartak ang nakaadayo. Malas Nakadlaw samot asursurutan ta. Iso ang nagpartak anag na. Nasiriban na ta ti may salayang alakay. Huwag nga rod. Nasiglat ngamin. Mangkita ta pa iti mabalinta nga itaray ti bagna. Aguray ka. Nakitak tayo lakay nga agpalpalama ijay sidewalk itay. Apa iti agpalpalama? Itaray tatibag na. Nakaunong siguron iti kwartana. Anya? Umaykan, mapantay iti ayan na. DJ, Arnold. Makitam di agpalpalama alakay. Nagdakkel tibag na iti abay na. Huwag nga pesa. Sige, paliiwan ta. Taintun basit ti aglalabas at tao. Itaray tantibag na. Sige. Sige ti mangitaray. Kat aglayon kan ijahit out. Un Arnold, sigurado, kwarta tilinaon tibag na. Sino kaya gay masidag? Itay pa'y anak katugaw kayo di taasidag kaw. Agtugtugaw kami laeng tata. Nabanog kami ngamin anagdag na. May saa kabulsek babaraw. Sana ka makapagtrabaho para itibagay. Gaputa bulsek hak. Nakayaw, tanapigsa, kad makakita kayo. Rumbang agtrabaho kayo para itipagsayaatan yaw. Niya po Diyos, sana bulsek. Makit-kita na tayo. Amuna, ti aramidin tayo. Ken amin nga aramidin tayo ket makita na. No kasyandak, ket ikandak itilimos kao. Supapakan na kaitaw, takin asyandak. Ngamno takawandak. Ket amoyo lagaruday nakasto iti kasasaan ko. Siguradaw asapliten na kayaw. Ne, anya ka diti ibagbagayo, tata. May saa ka bulsak. Nga makita kayaw. Mandipdot kayaw. Kaya nagtatakaw kayaw. Huldaper kayo, pay. Na, kasano ko mga amumday ta, tata? Kat nubulsak ka. Napigsa, ti panagangot ken panagdengeg kaw. Maawatak ti garawyaw anak atugaw iti asideg kaw. Pare Mario, ay tapno di kayag basol. Siyay, ikang kayo iti kwarta. Adar na urnong ko at taluribaw. Gapaw ta na inutak unay. Ala, ited ko laangan kada kayo. Anya? Mabit laang ta alaag iti bagkaw. Sanan? Mario, Intan. Intan? Nanggagmuti ko nak. Intan! Anya kamatan Arnold. Apay adi mo kayat nga awatan ti kwarta day di alakay. Isupay di 3,000. Itid na kumapay. Agtatakaw ta. Aghuldap ta. Ngem saan akas kan kwa na? Dakas ta tao. Saan ka di? Awan asita. Basta kwarta ti pagsasaritaan. Basta saan ta nga iraman tayo di alakay. At damod gayam silid ti kaasi di ta kaunggam, Sa Arnold. magdang ka man? Intan ni di palingki. Mangkita ta ijay. Itisip dutan ta. Adda pulis ijay. Amangan numatiliw data. Diyak lakid di kayat ti agyan iti pagbaludan. No kastarad.
Mangkita ta iti balay asar kenta inton rabi. Sige, kasta ti aramiden ta. Sige, Adela. Alaom dagito'y dilata kanda dumapay apang kusina. Imbagla adi mo gatangan. Agyamanak, madam. Inton Sabado, umay kan tumanen aglaba. Taglaba ka iti kortina. Wan, madam. Kan nayunak titangdan mo. Nayunak iti limagasot. Tapno aday gatang mo iti bagas kan si daanyo. Ay na, agyamanak manan, madam. Awan anyaman na. Awan gayam. Talaga ka di nga awan trabaho ti asawam. Awan, madam. Sige. Ibagam tao may ditoy. Tapagdalusak iti aglawlaw. Nagaduti kayat ko apatarimaan dita hardin. Kandi talikodan ti balay. Ha? Sige, madam. Ibagakan ko na dayta. Agyaman ako na eh. Arnold, tila kay nga agpalpalama. Isuday ta masabat ta. Ikam iti limos. Anya? Wala, ingka ikan iti limos na. Ngam sayang ti kwarta. Ingka ikan kunakmet. Sige, pumasidag tangarod kan kwa na. Tata, adto'y tilimos mikan ka. Tanggaw ti ase tagiyaw. Kita mo kada kayo dayta. Ha? Kasano ko mga mom, tata? Ambok. Kumusta kayon? Ha? Ako namitay nga ikandak iti limos. Agim sanain. Agawid kayo iti pamilya ayaw. Ta kasapulan da kayaw. Anya? Urno senyo ti biyag yaw babarok. Agbalbaliw kayaw. Ket di kay agbasulan. Ni Apo Jesus. Nailansa iti cross. Gapu iti basbasul tayat at tao. Sinapsaplit da. Ken pinarparigat da iti hustaw. Tapno masubot na ti basol ti sangalubungan. Ha? Kasta ti panagayat ti Diyos kada kayaw babarok. Ang mapayasobadan yaw iti arami dadakas. Apay akas tati ibagbagam kada kami, tata. Saan kamot amangas kasaba Saan kamot apadi? Diyo sayangin ti biyag yaw. Maragsakan ti Diyos kada kayaw. Nagbalbaliw kayaw. Ket mga barwanan kayaw. Itaalawas. Ket bakuna asimana santa. Pananglagip iti ipapatay ni Apo Jesus. Ije bantay kalbaryaw. Ay lagi pun tayo no kasano tirigat na para laang kada tayaw. Tata. Huwag balbaliw tayaw. Kahit surutin tayo ti pagayatan ti Diyos. Nasayaat ti masakbayan tayaw. Proverbio 22:5. No ipatag mo ti biyag mo. Lisyam dagiti palabog iti dalan, apakat nagaan dagiti managdakdakas. Anya? Tata. Nga raod, kas panang supapak tayo iti kinapatag tayo iti Diyos. Liklikan tayo ti dakas. Tapno di tayo maikursong iti agnanayon na patay. Tata. Itaalawas ti Simana Santa. Ket intay tumakimisa. Kas panagdayaw tayo. Kain pananglagip tayo. Iti panagayat ti Diyos kada tayo. Arnold, itay ka pa ang nakaululimak. Sipod simang patta dito'y hideout. Pampanunutom ka de, dagiti imbagbaga jay agpalpalam alakay. Maipapan ka ni Apo Diyos. Agawid ako iji palay.
Sika, di ka kadi agawid. Di mo pa sinumbatan ti saludsod ko. Agawid takid din. Sige. Pagbingayan tangarudon ti kwartaan na urnong ta. At damot basit nat da. Mano, At damot 20,000. kasta ka di? Win. Ken, at dapay dyan naglakwan ta iti alahas. Ne. Saan ka kadian naragsak? Taad na nawadwad a kwartata? Ala, di nga mo ta agawid tan. Sige. Kano tang agsubli dito hideout? Awagan nakto no kasano. Sige nga rod. Agawid ta pay laang iti pamilyata. Adela, saan ka di nagaw-awit ti asawam? Saan, tatang? Ngamin, nanggad iti adayo. Apay, anya dyan nadamag may nga adda kanu babae na iso asaan nga agaw-awid. Asino tinakangaganyo iti day tananang? Di taman ka arubayaw. Saan apod no ti ibagbagada? Una yan nagita ka aruba. Ngapay nga road at unggal umay kami. Katawan ti asawam. Agtrab-trabaho nga rod iti adayo, tatang. Apay, saan ka di amang mangted iti kwartaken ka? Ha? Apay amapan ka pala umutang ija istor ni Medreng. Nasa una kanyak data. Kuwata. Ibagaman ti pudno, Adela. Ayan ti asawam. Diya ka muna nang. Tatang. Amangan pa'y kit din no adda ita ni Diya pagbalutan. Pagbaludan! Iti anya agapaw. Dakas ti panggadan na. Isadya kawatan titid na kwarta. Kaputa nagtaod iti dakas. Kayat ko pa'y nga oray saan kami nga agsiday tinaimas kadagiti anak ko. Basta sana nagtaod iti dakas. Ay, una yan. Kasano itan? Ayan nga rudan nila kay Mau. Saan pa yan nag-awawid, nanang? Diyan ka mo ayan na. Sa anak manan ang makaturog. Ni Arnold manan ti pampanunutak. Sa dino ti ayan na. Saan ang nag-awawid? Diyos ko, saan naklata ang mauma amang idaw-dawat iti kaasiyo kin ni Arnold? Asapay ko matagbalbaliwan. Ha? Adag tuk-tuk-tuk. Adela, ilukat mo tiri. Ni Arnold! Agbalbaliw ngatan ni Arnold. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryeta ita alawas anapaulwan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetayo ita alawas anapaulwan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sa anak manan ang makaturog. Ni Arnold manan ti pampanunutak. Sa dino ti ayan na. Saanan ang nagaw-awin? Diyos ko. Sa anak lata ang mauma amang idaw-dawat iti kaasiyo kini Arnold. Asapay ko matagbalbaliwan. Ha? Adag tuk-tuk-tuk. Adela, ilukat mo tiri daw. Ha? Ni Arnold. Inak ilukat tiri daw. Arnold, Wen, siya. umunag ka. Sige,
Mangan ka pa'y, Arnold. At tuwaw ka. Tagsaang utamangan. Sige. Apay akas ta tilangan. Apay kimutong ka. Sa anak ang makaturturog amang pampanunot ken ka. Anya? Ala, mangan tapay. Kinapudno na. Sa anak pa'y anang rabi. Apay. Awan ganas ko amangan. Ala, mangan tapay. Sige. Mangantan. Tamabisilak natin. No, kasta. Saan kan nga agaramid iti kinadakas? Saanan? Naamiris ko haus to ti kuna jila kay ngagpalpalama. Anas ken aliklikan ti agaramid iti dakas. Arnold. Adot imbing lay da jala kay kada kami. May papan ka ni Apo Jesus. Ket naamiris ko ahus to dagiti na kunana. Anas ka na panunutan tayo ti masakbayan tayo iji langit. Arnold. Isong ita. Padasak tag balbalaw bakat. Saan lang nga padasan? Na di kat aramidam, Arnold. Para iti masakbayan. Uwan bakat. Ala, kumay ka na maturugtan. Rabi iuna yan. Mapuyatan ka manan. Arnold. Anyat kay papananti panagsangit mo. Gapo itiragsak ko. Naragsak ako na gapo ta nalawlawaganan ti panunot mo. Kat ag tinulong ta para iti masakbayan. Isugayam ti asawam, Adela. Wan, Madam Cecilia. Imbagakan ko na din ako nayo idi kanyak. May papan iti trabaho dito balayo. Kumusta kayo, madam? Nasaya at mat. Katsika, kumusta ka? Nasayat mo't, madam? Adela, ingka mangisagana iti merienda. Tag merienda tayo, bayat ipanagsasarita tayo. Wan, Madam. Sige, agmerienda tayo. Di ka agbabain, Arnold. Agyaman ak, madam? Adela, nasaysaya at noing ka mangisagana iti merienda para kadalilay kan sofing at dada iti hardin. Wan, Madam. Kadwaom idan nga agmerienda, takasaritak biit ni Arnold. Wan, Madam. Sa dino tinapanan ni Nanang yaw. Rimwarda ka ni Tatang, Lola. Tatang kunam. Wan, Lola. Simbangpot ni Tatang yaw. Wan, Lola. Kasta ka de. Ngam kunada, adito'y kami labalay. Saan kami kano nga umadadayo ka ni ading ko? Tadabiit pa pananda. Kasta ka de. Adda ka di ipagayo kan kuana, Lola? Ay, awan mo't kit de. Imayak lang ang yag itinaloom apapaya ken natang. Ay. Ala, dito yak pala balayo. Kabayatan nga awan pa'y dananang yaw. Sige, Lola. Kanan tayon ti papaya nga inyagyo. Uwan apok. Sige, mabiit lang ta siya kung ti agukis. Naimas dagiti papaya nga inyag ko apaw. Nasami. Nukasta, amuyo gayam ti may papan kanyak, madam? Wan, saan alimod kanyak ti may papankan ka? Adakas ti trabahom. Ha? Naamwak day takan ni Vivian agayam ti asawam. Agkakadwa kami amin iti simbaan. Isong agaam mo kami. Madam. No pa'y kasta, awatan ka, Arnold. Agtrabaho ka kanya, kat ipaay ko ti umno asweltom. Agtalag kay kanyak, nga oray may sakadakas, madam? Gaputa mamatiak, adikan agaramid iti dakas. Saan, madam? Kaya't kung ti agbalbaliw. Ammom, Arnold. Naragragsak kamatlaeng, no ti matgedam kat agtaod, iti nadalos at trabaho. Uwan, madam. Amok day ta. Ngam ti parikot, awan day ta iti pusom saan ka di. Ngam no ita, mamati kan idaw dawat ko nga ituloy mo ti agbalbaliw. Aramidak, madam. No kasta nga rod, mangrugi kan iti trabaho iti balay ko.
agpaay ka akas hardinero, kan dadumapay a trabaho. Wan, madam. Ket agyaman na. Nasayaat ta si mangpet kayon. Arnold, nasayaat mo tadakan. Wan, nanang. Saanan apumanaw pa'y ni Arnold, nanang? Nasayaat mo. Naalangarudan, agawid akmutan. Saan abale tadakayon? Sige, nanang. Katagyaman kami, takinadwa nyo dagiti apoyo. Ay, wala. Ngamen, amangan no umadayuda. Saan da nga umadayo, nanang? Natulnog dagiti apuyo. Ay, sa bagay mo't kit di Ket agyaman kami manan, nanang. No kasta, isardang tan ti madi a trabaho ta. Wen, Mario, narigatan. Amangan no agbabawi ta, ngam naladaw tong ti amin. Sa bagay No kaya't mo, sumurot ka kanya kita, takasarita ta ti amok. Amom. Wen, bareng kaya't namat nga awatan na kang agtrabaho iji balay na. No kasta, saan tan nga agsubli dito'y hideout? Saanan? Saan tan nga agsubli pa ditoy? No kasta, si kagayam tigayam ni Arnold. Uwan, madam. Siyak. Kat kayat ko mati agtrabaho dito'y balayo. No maikariak, madam. O sige, awan parikot iti dayta. Kaya Josawan, awatan nyo mat ni Mario, madam? Ipagpagapukan ka, Arnold. Ado, ti mabalin nyo at trabahoan ditoy. Agyaman kami unay, madam. Kastagayam ti trabaho ti asawam. Isumat lagayam asan nga agaw-awed. Dupay kasta, nasayaat mo takunam anagbalbaliwan, Adela. Nanang, ket ita, agtrab-trabaho ni ije balay da Madam Cecilia. Agpapaay akasar dinero. Nasayaat nga ron ano kasta. Sapay kuma, tay tultuloy na ti agbalbaliw. Ay, jak laim pagaraw pa. Akas jay gayam ti sigod nga aramid ti asawam. Nun amuakla ko maanasapsapa. Siyak amis mo ti mang tiliw kan kuana. Kat ipan ko iti ayan ti pulis. Naalasan abale, tanagbalbaliwan. Sapay kumagaraw, tagtultuloy ti panagbalbaliw na. Proverbio 22:5. No ipatpatag mo ti biag mo, lisyam dagiti palabog iti dalan, apakat nagan dagiti managdakdakas. Dayta ti kayat ko nga ibinglay kada kayo adwa. Madam. Si dadaan kami adumhag, madam. Ti panagaramid yu iti dakas. Panag-hold up, panagtakaw, kanda dumapay, kat may sa apalabog nga agturong iti pagbalutan. Anya ti mapasama kada kayo iti pagbalutan. Natural, alak amon nyo ti riga ti may sa abalod. Madam. Iti naun nagpay akay papanan ti bersikulo nga imbinglay ko kada kayo. Kat may papan iti naragsak abiyag iti pagtaengan ti Dios. Kasano day ta, madam? Liklikan tayo ti palabog ti kinadakas. Tapno di ti agtinnag iti agnanayon arigat kan tuok. Ituloy tayo ti makipagkaykaysay ti Dios. Tapno inton madanon ti aldaw, makipagtaeng tayon to iti paraiso na. Maawatak, madam. Uwan, madam. Ituloy mi ti agbalbaliw ka ni Arnold. Tinapudno pa nagbalbaliw, ipaay na ti rag-o iti kaunggan. Kat iti panagbalbaliw yo, awan sa bali ang maragsakan. No di, ti Diyos a mismo. Arnold, talaga abak nang damadama. Nagdakkel ti balay da, kan naglawa ti hardin da. Day talaan, tagkaruutanan. Papintasin ta. Tapno maragsakan ni madam. Una, kababain mat, no saan tang agtrabaho iti husto. Malagip ko tila kay ngagpalpalama. Apay? Kaya't ko sa pulin di sentro. Ket agyaman takan ko na. Ha? Sige. Kasi mo dadya lakay.
Pampanunutak no kasanuta matulungan. Ne, anya ngay atulong ti ipaitakan kwa na. Nukas na. Sa pulin nyo, ti ko nam ngagpalpalama, kalpasan ti pan nakimisa tayo ita Domingo. Wan bakit? Agrubotan. Tapno di tayo maladaw iti misa. Wala kay. Nasapa pa'y, iso asaan tayo amaladaw. May metlat ta ano masapa tayo. Alang nga rod, tulungan nak amang rubot kadagiti ubing, tapno nabibiin. Imunan ti pamilya kasimbrak iti simbahan, Mario. Un Arnold, uray ti pamilya ka. Imunagdan iti simbaan. Tila kay ngagpalpalama. Isto day jay. Un ngagbayso. Umay gayam makimisa. Ay, umay ka, sabtan ta. O sige, bayat asaan pa anang rugi ti misa. Lukas ta. Umay kayo mo't makimisa. Nasaya at launay. Un tata, naimbag, tan nakita da ka. Sa pulan da ka kumatata, kalpasan ti misa, da kayat da ka kasarita. Sige. Agsasarita tayo kalpasan ti misa. Ngamdo ita. Umunag tayo pa'y. Tayo tayo agkararag. Sakbay amang rugi ti misa. Sige nga rod, ingkay kasarita ti kunayo alakay. Awisan yon, tain tayo amin ijay parke. Parke? Naku na ni Madam Cecilia, amapan tayo ijay parke. Taagpipiknik tayo ijay. Agorder ka no iti pagsasangwan tayo. Kasta ka di? Wala kay. Ala, ingkay kasarita ti lakay. Tain tayo amin ijay parke. Nakita ka kompleto kayo. Ti pamilya ni Arnold, kastamat ng ti pamilya ni Mario. Inkadang kung nga umay tayo dito yung parke, tapno agpiknik, tapno aglalangan tayo. Pagyamanan mi unay, madam. Pagyamanan mi, madam. Kan nasayaat mo, tanaawis yo ti may sa akabsat. Anasayaat ti panagpuspuso na. Iso ni Tata Gaspar, madam. Iso tinagbalin nga instrumento ti Diyos. Tapno malawlawagan ti panunot mi, gani pare Mario. Kumusta kan, Kabsat Gaspar? Nasaya at mo't madam. Ayan ti pamilyam. Kabsat, Awanda dito'y. Adada ije Manila, madam. asawa, kan anak mo ida? Awanan asawak, madam. Napayagan apin musay. Babae, dagiti anak ko. Hindi inasawa, dati taga Manila. Saan ta na nagaw? Ahoy, dito yung lugar tayaw. Nga ure amuda kastoy ti kasasaad ko. Hangam, sa nabalin, madam. Tinaskaan, ket nasaya at kumatibiyag da. Sige, Kabsat, kitaot no kasano ka matulungan. Tapno makalangan mo, dagiti anak mo. Naragsakak unay lakay. Gapo iti panagbalbaliw yung nga aggayam. Nalaos ti ragsak ko. Husto ti kuna ni Tata Gaspar. Kantay mensahe ni Apo Padi. Anasken lang aso papakan tayo ti pamatag ti Diyos kada tayo. Arnold, Impay na ti kakaiso ng anak na. Tapno masubot ti basol ti sangalubungan. Ngarod, ipatag tayo na ita. Babay ni ti panagaramid tayo iti pagayatan na. Iti kasta. Inton madanon ti aldaw. Ket makipagnaid tayong tukon ko na. wala kay. Agyaman ak unay. Taamom dagita ita ang baliksan. Agyaman ak iti Diyos. Agyaman akmat kan ka bakit? Gaputan na singpet, ken naanos kang asawa. Pinatgan ti Diyos ti kanayon ko nga ikarkararag. Agyaman ak iti panangikarkararag mo kanyak, bakit? Agyaman ak mat, gaputa nagbalbaliw kan lakay. Manipod ita. Baliwan tanti mangrugi. Isa ganaan tanti masakbayan tayo asa nga pamilya. Ti masakbayan tayo iti daytoy a panagbiag. Ken ti masakbayan tayo sa dilangit. Gusto ka bakit? Jak malipatan ti Proverbio 22:5. Ako na. No ipatpatag mo ti biyag mo.
Lisyam dagiti palab ug iti dalan, apakat nagandag iti managdakdakas. Iso day tati kanayon tayo alaglagipan, tapno may liklik tayo iti dakas. Madaydayaw ti Diyos, iti kinaimbag na. Kenti saan nga agbaliw a panagayat na kada tayo aparswana. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas, anapaulwan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.